Pagiramdam sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa, paki-off ilaag tabi sa silent mode sa inyong mga cellphone. Di kaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, orog na sa loob ng Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kang simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marhay napon po sa inyong mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibikan oratio emperata. Sa ngaran ka na ma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga nagangalasan ka sa imong linalang, huli kan sa imong pagataman, sa pagtao mo kan sa mong pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nag-aan tabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mini nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan, asin nautoban sa imong kabutan at amano ng kinaban. An kapalibutan, nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggipo, asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusogan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ikaw mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugarin sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay napon po sa indumatugang, ngunyan ay kaduang Domingo kan Quaresma. Isabay man po niya to ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot ni Bong and Jing Gapayo and family, in honor of the Blessed Mama Mary, dulot ni devotee for passing the NCLEX RN exam, dulot ni Luis Ashley R. Cristobal, pasasalamat, dulot na mga minasunod, Jerome and Dendas and family, Mendoza family, Arlene Relution family, Rosario Mendina and family. Para sa special na kaagadan, dulot ni TKD 6, dulot ni Jimena Armalda, special na kaagadan, dulot kan Mendoza family. Para sa mga kapayangaluan kan mga kalag, sa kalag ni Edwin and Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jing Gapayo and family, Stephanie, dulot ni Ramon Santillan and family, that anniversary of Chasa, dulot ni Sales and Bonita, Jesus and for all souls, dulot ni Avelina M. Rontas, Gloria Edar, dulot kan family, Braulio and Jacinta, Mariano Vicente, and Felicitas Maura, Noeme, Pedro, Jose Encarnacion, Hesi, Porfirio, and for all souls and purgatory, dulot ni Maria Aleli and Joel Colarina. Roy and Eric, dulot ni Emily Panisares, Rayuel, dulot kan Arsiga family, Gabriela and Alvera, dulot ni Marife Gabriel, Jovencio and Rufino, dulot ni Grace P. Mabilin, Eduardo, Angel, and Ricarda, Eduardo and Herminia, Alfonso and Teresa, Efren and Anita, and for all souls in purgatory, dulot kan Mendoza family, and for all souls in purgatory, dulot kan ni Arlene Relution family.
Banwaan ng Diyos, tindugpuan ka po sa sinawitan niya ito na awit sa pagpuan. Sangarang ka nama sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. mapasaindoan kagurangnan. Asin sa imong Espiritu. Matugang ako, at sa makasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanakasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, Makuring sada ako, kaya nangangadi ako, Santa Maria, Dani na Birhen, sa Bos Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, mahirak man lugod sa to, ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa tama kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos, nagtugon ka sa mo, na hinanyugonan padangat mong aki, papagkanigo ang pakusugon kami sa buot kan sa imong sakramento, tanganing huli sa malinig na espiritual na pakasabot, mag-umag kaming magmansay kan sa imong kamurawayan, huli kay Jesucristo, kagurang na niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos, agabos ang kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturgia kan tataraman. Sa anot na babasahon, madadangog niya to ang pag-apod kan Diyos ki Abraham na maghalis sa iyang dagang inierokan, asin magpasiring sa lugar na ipapailing kan Diyos sa iya. Ang simbag ni Abraham, gawinin may hararom na pagtubod asin pagkuyog sa Diyos. Nagtubod siya sa promesa kan Diyos, dawa da inya aram kung ano ang mangyayaring ngapit. Iniimbitaran kita na maghurup-hurup kan sa tuyang pagsunod sa pangapodan kan Diyos. Imatuin niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Henesis. Tinaramaning kagurangnan si Abram. Bayaan mo an sa imong daga, an sa imong mga kadugo, asinan harong kan sa imong ama, dangan magduman ka sa dagang ipapahiling ko sa imo. Gigibuhon ta kang sarong dakulang nasyon. Bibindisyonan ta ka, asin gigibuhon kong bantog, an sa imong ngaran. Tanganing ika maging sarong bindisyon. Bibindisyonan ko ang mga mabindisyon sa imo. Asin, isusumpa ko ang mga masumpa sa imo.
Sa paagi mo, bibindisyonan ko man ang gabos na nasyon sa daga. Kaya kan 75 na ang edad ni Abram, binayaan niya si Aram, susog sa itinaram sa iyaning kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan kairaki kaming nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kay Raki kami nagsasarig sa imo. Huli ta totoo ang mga tataramoning kagurangnan, ang gabos niyang gibo masasarigan, ang kagurangnan na mumuot sa katanosan asin sa ustisya, ang daga panukandanay niyang pagkamuot. Kagurangnan, kay Raki kami nagsasarig sa imo. Binabantayaning kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkamuot. Iliniligtas niya sinda sa kagadanan, sa panahoning gutom, sinda sa iyang binubuhay. Kagurangnan, kay Raki kami nagsasarig sa imo. An samong kalag naglalaom sa kagurangnan, siya an samong kalasag asin tabang, mapasamuya lugod ang danay mong pagkamuot. Kagurangnan, mantang ika ang samong linalauman. Kagurangnan, kay Raki kami nagsasarig sa imo. Sa ikaduwang babasahon, tinataraman ni San Pablo si Timoteo na di masupog kan pagtios ninhuli sa Ebanghelyo. Pinapagiramdom niya kita na ang pangapodan, hali sa grasya kan mahal na Diyos, bako hali sa satuyan sa diring kakayahan. Huli ki Kristo, nadaogan kagadanan asin nagdaranin buhay asin paglaom. Sinasadol kita na maging dayupot asin maisog na isa buhay ang Kristiyanong misyon. Himatiin niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga namumutan, kaya dai ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Dai mo man ako ikasupog, ako na nabibilanggo para sa iya. Kundi akoon mo ang sa imong kabtang sa mga kasakitan, dahil kan marahay na bareta, sa tabang kan kapangyarihan ni Diyos. Ilinigtas niya kita sa kainapod tanganing maging sadiri niya, bakong huli kan ginibuta, kundi huli sa sadiri niyang katuyuhan asin biyaya. Ang biyayang ini itinaon niya sa to ki Kristo Jesus, bago magpuon ang panahon. Alagad, ipinahayag nangunyan sa to, huli kan pag-abot kan sa tong paraligtas na si Kristo Jesus. Dinaog niya ang kapangyarihan nin kagadanan. Sa paagi kan marahay na bareta, ipinahayag niya ang buhay na daing katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kang banal na Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat San Mateo. Kamurawain sa imong kagurangnan. Pakalis, inanom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro sa kaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kanito na sinda, nailing nindang naliwat si Jesus, nagliwanag siring sa aldaw ang lalawgon,
Asi nagkintab sa kaputian an sa iyang gubing. Dangan nahiling ninda si Moises saka si Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, "Kagurangnan, marahay na uya kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag digdi, saro sa imo, saro kay Moises, asin saro kay Elias." Nagtatarampas siya, kan lindungan sinda, nin maliwanag na panganoron. Dangan sarong tingog, hali sa panganoron, ang nagsabi, "Ini an aki kong namumutan, na ikinakaugma kong gayo, danguganin do siya." Kan madagog ini, kan mga disipulo, nagdapa sinda sa takot, alagad, dinulok sinda ni Jesus, dinutaan sa kasinabihan, "Tumindog ka mo, day ka mo matakot." Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling, kundi si Jesus na mantang naglulugsot sinda sa bukid. Pinagbutan sinda ni Jesus, day nindo ipag-usip sa kiisay man, anahiling nindo sagkod na aki nin tawo, mabuhay liwat. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-oma sa imo, Kristo. Good afternoon. Ikadawang Domingo kan Kwaresma. Siguro nagpuon-po naman kita kan mga at least saro duman o tulo sa mga pigaapod na harigi o pillars of Advent or Lent. Mga pundasyon kang Kwaresma na iyon pagpamibi, pag-ayuno, asin pag-gibong herak. Sa inot babasahon, nahiling nato ang istorya ni Abraham na naglakbay siya hali sa sarong syudad, somewhere in Iraq, na apod na Ur. Asin hali dumani na po siya ng kagurangnan pasiring sa Israel o pigaapod na dagang panuga. Na kan magbalyo sinda halin sa pagkawaripon sa Ehipto, pigaapod itong Kanaan, no? Nangulita sa mga naka-star, Canaanites. Ano po ang relasyon kay ni sa buhay ta sangon yan? Pigaapod bagang buhay tang pagbaklay, pilgrimage. Bago man sa na itong nagdodoman sa uruan, nagdodoman sa kawa-kawa, bago sa na yan ang pigaapod na pilgrimage. Kundi so pilgrimage kan sa tong buhay, individualmente, as in bilang komunidad, pamilya, ulita, kadakol sa today pa na may bida ng Diyos. Kaya, kay po pag magbaklay, nin hurohalang kaw na bulod, hurohalang kaw na kilometro, hurohalaba, until we find God in our life. And if we reach that time, siguro, arog sa namate an experience sa kang tulong apostoles o disipulo, Pedro, Juan, Santiago, maliwanag man po ang kagurangnan sa satuya. Kaya magayon na gibunta yan na quest. So kanta bagang impossible dream, this is my quest. Pero bago man karo impossible, kasabi baga ni Jesus, ipapamilibid niya sa diri niya, sa satuya. In many ways, hindi lang isang paagi, kundi susog sa tuyang kakayahan, sa tuyang namumugtakan na sitwasyon sa buhay. Maybe if you're a teenager, papamidbid ni Jesus sa iyong sadiri. Ako ang tunay na pagkamuot. Bako sa ng mga kras-kras. Bako sa ng mga attraction. Kundi dapat magtapos ang pagkamot din sa tunay na pagkamot. Nahanda ka nang magpakasal because you want to give your life to the one you love. Pero kung hindi ka pa handa, huwag na muna. Better to remain maybe daraga, soltero. Tari, kapaman handa na mag-create din sa diri mong pamilya.
marami kang problema kung mangyari ang ganon, no? So it's a pilgrimage for each of us na maski nga namin bida na ang mahal na Diyos sa aga ni Kristo, tabi nung niya na kita, nag-ako na kita mga sakramento, nagdunubinang na sa St. Jude, etc., etc. There are still so many miles to conquer, to go. Maybe tayong mag-isa, maybe kasamang mahal sa buhay, marami pong paraan. So, sa buhay siguro ni Abraham, dahil niya man nga ni namidbid kung sisa itong nag-apod. Assume na karoon na si kagurang na nito si Yahweh, no? Pero kung sutil ka, dahil ka man matubod. Especially na pig-apod siya doon sa dagang dahil niya man bisto, dahil niya man aram, no? Pero ang pagtubod maraming ginigibong milagro. Diyan talaga nagupuon, kung gusto ta ang Diyos, maging parte kang buhay ta. We have to believe that somebody above us, somebody stronger than us, owns our life or wants us to be happy na kita baga mga dinalang mansana, dahil aram kang mangyayari sa buhay ta. We cannot even make our own lives, kundi ito mismo naglalang sa to, as in nag-aapod sa to for a better life. Ngunyan sa pagpailing ni Kristo, kan sarong maliwanag na appearance, pagkasabi po na bigdagdagan ni Jesus so data kan sa iyang pagkatao, sa iyang pagka-Diyos. Alam tabaga kan binunyagan sa Jesus sa Lugang Jordan, garo-arog naman kay ni sunadang kang mga disciples. Pero during that time, siguro sudosing disciples itoon. Pero ngunyan, tulo sana ang isinama niya sa itaas kang budod. So, ikaw po karong dinagdag. Kundo man sa baptism, nagsabi na dangog, "This is my beloved Son, with whom o in whom I am well pleased." O kinakaugma ko. Himate anindo siya. Ano pwedeng dinagdag na pig-reveal kay Santiago, Juan, San Pedro? Enot, na si Jesus, iyon tunay niyang aki. Tunay na aki kan Diyos na din pinadara sa kinaban, tanganing hawaso ng tao sa kasalan. Na sa paagi kang pagtalima o pagsunod ni Jesus, ang tao nagkaiguanin, kaliwanagan. Duman baga sa mga readings kang nakaaging Pasko or simbang gabi o misa aginaldo, pero may kapigasabi, nagsirang ang sarong bitoon. Ang mga tang nasa erang makadikluman, naliwanagan. Oh, that is Jesus, liwanag. Kaya, itong gustong hanapon ng kagurangnan, mahanap niyang liwanag sa buhay niya, na ang mga pagsinungaling, mga bagong totoo, bakoy na maliwanag. Ngayon yan sa kadikluman. And the greatest kadikluman is dying, pagkagadan. Hulita dayo mo namidbidan ng Diyos. Gusto kita ni Jesus na dayo magadan, kundi mamidbidan tang liwanag, ang tunay na katotoohan. Baka sana sa buhay ta, kundi buhay kang pagiging linalang. As in, ang tao na yung pinakamataas na linalang, kaya po dahil ng maaraman. Alangan naman na ayam, pusa, yung nakaaram. Dapat kita na mga taong the greatest, the highest of God's creatures. So, mga tugang, kung si Jesus sinabihan or sa pagi kang tingog,
sinabihan su tulong disipulo, na uyang sa kuyang aki, kundi kung maniwala, iling anindo, nagbagoan sa iyang anyo. Which is very close duman sa sinabi ni Jesus sa lambang nagsusunod sa iya. Kung kamo magsunod sa ko, kung gusto nindo akong mamidbidan, ako ang tunay na aki kan Ama. I am shining. Nagliliwanag ako, tadi ako naguutik, naon sa ko ang katotohanan. Di man po idiginibo duman sa baptism, digdi lang po. Kaya bagang background banggi sini nagsakat. Tangading sabi baga sa mga theater, may effect, may, nang apod kayan, may effect so scene, no? Pero hindi naman siguro ganon ang rason, no? Kaya sa pagkailing nida kay Jesus na nagbagong anyo, siyempre, sabi di nadapa sinda, no? Ang bot sabihin ng pagdapa, natakot, pero may pagrespeto, no? It's an awe with reverence. Ngunit ayan ang formula kan sarong Diyos na pigsasamba, minadapa, sa recognize and presensya kan divine. Ngunyan mga tugang, anong pigsabi kan daw ang kaulay o ang simbolo? Si Elias, na sarong propeta, asin si Moises, na nagsisimbolo kang mga commandments o mga lay o tugon. Pigsabi na si Jesus, iyo ang kakumplituhan, kapanuan, kan mga tugon, asin mga propesiya na ginibukan mga propeta. Kaya baga sa ibang religion, especially Islam, maybe the other religions, Hinduism, Buddhism, recognize po si Jesus na prophet. Kung baka man pinakalangko na prophet, he is almost considered a God, no? Ngunyan, tano tapig pamidbid na araw kan si Jesus. Tinurito yun na sa iyang mission. Kukumplituhon niya o ipapaliwanag niya ining mga tugon na ini. Kasabi niya, baga, day ko napadigdita nga ning halion ang mga tugon. But not even a letter of the law will be abolished. Kundi, sa kuyang uutubon, tanganing mahiling, kanbilog ng katawuhan, na ang pagsabat sa Diyos, iyang pagsunod sa sayang tugon. Kaya, para sa kuyang, importante yun ang pagsunod, obedience. Sa mga aki baga, dayo man ginasabutan ng rason kung natapig sa saway ka kang magurang mo, sabi yan sa Book of Wisdom, pero ngaya, later, maaaraman mo. Maaaraman mo ang bunga kan sarong tawong masinunod-sunod. If you don't want to follow, to obey, mahirap po mag-asawa. Kasi pagkakasawa ka na, ika ng magurang. Hilingon mo daw kung magurang, mga aki mo dahil magsunod sa imo. Kaya apoton bang sa diri mo, kani ka aki pa, nagsusunod ka, na, tapos ngunya na may agum ka na, magurang ka na, you want your children to follow you, pareho lang kayo, hindi ka rin nagsunod ng bata ka pa eh. So yan po ang problema. You want to be followed, follow also. Parati po ang kang disiplina, parati ang pagiging Kristiyano. So kaya nagsabi ko sa bago, tulong pillars of Lent, pagpamiibi, pag-ayuno, pag-gibong erak. Are we following those three? Kahit man lang isa, fasting, bawasan ang cellphone, bawasan ang media, social media. Kahit isa po dyan, takong day po yan sinusunod, bali wala naman po yan. Para naman tayong hindi duman sa Kwaresma.
So that's a challenge for all of us. Araw gunta si Abraham, nagsunod miles and miles, kilometers of tracts of land, nagpilgrimage siya, tanganing hanapon ang nag-apod sa iya ang mahal na Diyos, ang kagurangnan. Ikadawang pag-reveal, kay ni pong duwa, si Moises asin Elias, iyo pang mangyayari kay Jesus na masuffer siya, maagi siya ng pagsakit, tangaling mautob ang misayang misyon. Kung si Elias ang simbolo ka mga prophet, sain po naghali ining si Jesus magsasakit. Tutuya-tuyaon, alagad, day siya magbabalos. That is from the prophet Isaiah, no? The suffering servant of Yahweh. Kaya, kadakol na mga Hudiyo din nagtutubod na si Jesus ang tunay na Mesiyas, pikadat kang mga Hudiyo, ninulit na is in the familiar with that passage from the prophet Isaiah. Ang aram sa nanindang Mesiyas, sarong hadi na mapangyari, sarong hadi na ordinary hadi. Aram kitang may hadi sa kinaban. Pero kung araw man kasanakaan ang pagiging Mesiyas ni Jesus, huwag na lang takuluno ng hadi sa kinaban. Next point po, so pagsunod kay Jesus, kan mga disipulo, nangangaypuhanin kumbaga sa COVID, pagka-inekson sa to kang primary vaccine, ano nagsunod? Booster. Gusto ko sa'yo i-maintain, no? Suppressants kang vaccine sa tong dugo. Natabo kay po ang booster kang mga disipulos. Ninulita, pwede sidang maiskandalo, magluyang buot, kung mahiling nanindang pigpako na si Kristo, pigsisikadan, pigmumura, etc. Di man sila handa na may skandalo na sabi ni Kristo, siya daso haki ni Diyos. Tapos pagtatapak-tapakan ka lang. To have the heart, the courage to accept that reality. Tanganing mautob ang pigasabi sa propesiya, sa Biblia. Tanganing mautob ang pag-aawa sa tao sa kasalan. Kay po na may mag-suffer, may magadan. Pagbuwis kang buhay sa sadiri niyang kabutan. Deman po pinadusan sa Kristo against His will. Kundi itinao niya mismo, dinusay ang sadiri. Voluntaryo, tangani kita, masabotan ta kung ano ang meaning kansayang pagdigdi sa daga. And lastly, siguro mga tugang, sinda baga nagsakat sa bulod. Tapos sabi ni Jesus, pagbaba na, oy, din do pag-usip, na ako, o naailing nindo na ako nagliwanag. Giraray sa patanid na ini, nangulugan na dahil ma-involved sa mga disipulo sa kadakol na ideya kan sarong Mesiya. Ito na nga pong sabi ko sa Indo Saro, no? Itong very powerful na hadi. Ikadawa, so masuffer. Ikaw pa pong nagkapira. Kung ikwento agad kang mga disipulo, pagbabaan ng dahali sa bulod, that might create confusion. No? Kaya sabi ni Jesus, relax lang, kalma lang. Pagtatapos na buhay na akong liwat sa mga kadaan, which is the climax of my passion, pwede nindang ikwento. Pero hanggang di pa, baka mamaya sabihin kayong mga mga fake news, bringer of fake news. So, sa tuyawan pong buhay baga, araw man kaan, nagsasakat man kita sa bulod, we try to enjoy the beauty of the world, the beauty, the blessings of our life, and we thank the Lord.
Pero minsan pagbaba, nalilimutan natin ang nakita natin sa itaas. Kasi punong-puno na naman ang problema ang buhay ta. Pero kung di man kita mga baba, paano taman mahihiling ang tunay na kamugtakan kang kinaban? Sometimes, nakatago lang kita sa kwarto ta, tabotang mahiling, botang madungog, ang mga suriyaw, kang mga nahihirapan, inaapi, etc., etc. We have to face the world and ask God to help us na magikitang mga kamot, mga payo, mga bitis, kan sa iyang pagkamot. We are now the new Jesus. Kita na baga nagmana kan sa iyang winalat na misyon. Kaya sabi ni Bishop, ipadagos ang misyon. Yung baga yan ang isa-celebrate na sa 75th anniversary next year, kang diocese. Pero ang ngapot, nakakasabay na daw kita sa misyon. O nagsusulo-sulo pa kita. Manta nagnunubi na kay St. Jude. Manta nagnunubi na kay Mama Mary. Pero the church supposed to be solido, sararo. Di pwedeng nagsasaro-saro o nagsusulo-sulo. Harog kay Abraham sa mga disipulo. Yan po ang problema kang kinaban. Alagad kay puntang mahiling, suliwanag. Kay puntang mahiling, so malapit ng mamatay na kandila. Pero against the wind, against the calamities, natili tang buhay yan, nagliliwanag. Tayo man sana po yan ang sanggala natin sa gabos ng mga problema sa buhay. Kung data may hiling, di kita minasakat sa bulod, data po masasabotan na may Diyos pala na nagmamahal sa tuya, nagmamakulog sa lambang saro. Kaya bawat iyak, bawat problema, bawat sakit na nararamdaman ta, should lead us to Mount Tabor, kung saan ang Diyos nagliliwanag. Pero sinabi niya baga, hitaman mga liwanag, darahon taman ang liwanag na nako ato sa iya. Tanganing day natatapos ang palakop kang liwanag, bako po so darkness, kan pag-utik, darkness kang gawalan ng katotohanan, na yan po ang lumalakop sa ngunya na buhay ta. Let us defeat darkness by the light of Christ. Kita na mga binunyagan ni Kristo, dara-dara tayan. Ipinapadagos ang misyon, ang pagbaklay. Kung minsan, dahi ta na aram ang gigibuhon ta. But with God, who is the source of truth, with Jesus, na ipinahiling ang paagi kang tunay na pagsamba, aram ta, maaraman tang tunay na direksyon kan sa tong buhay, asin tunay na magtatao, kang tunay na kaugmahan. Dahil iba, kundi ang mahal na Diyos sa paagi ni Kristo. Magtindog na, ipayag tang pagtubod. Apostles' Creed. Tutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kanlangit at sindaga, asin kaya sa Kristo, Kimbugtong niyang niya, kagurang kagurang ng pinangidam huli kan Espiritu Santo, na mundag kay Birhen Maria, pinasakitan ang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, puminidig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, halos sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos ang mga makakaman, haliduman, mabalis paghukom sa mga buhay at sa mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay luwat ng laman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Pamibinin banwaan, panoonin pagsarig, pamibi kita sa Diyos na nanuga sa to, kan buhay ng kamarawayan, sa ladawan kan sa iyang aki, simbag sa labang kagadan, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi.
Tanganingan Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, makusugan buot na magiya sa banwaan sa sindang paghulit, dapit sa nangangadang sa kadaan kan Diyos, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganingan mga tawong masigasig na naghahanap kan katotooan, magiyahan ni Kristo, ang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing maghimati kita sa tingog ni Kristo, kung inaagyat niya kita na maging matinios, mabuot, mamumuton asin mapatinawad sa mga naging dahilan ka sa to mga kakulugan, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganingan man nagahelang makagamiaw kung gurano kahalaga sa mata kan Diyos, an sa indang mga pagsakit kung inaayon sa mga pagsakit ni Kristo, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganingan mga gadan, magugma sa kapayangaloan, asin liwanag na daing kasaguran, ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, paliwanagi kami sa samong kadikluman, pailangan sa mo andalan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Di managod kami magsayuma sa pagpaasan kang krus, na minaabot sa mo sa manlain-lain na paagi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kan Eucharistia. Pamibig ka mga tugang, tanganining sa kosin sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akon manlugod yung kagurangnanan atan sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami na ining sakripisyo, magpalinig kan sa muyang mga kasalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag kan sa imong mga paratubod, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, na nadanay sa minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanaday kasagkoran. Sa pag-ayuno na inhawak, pinupugol mo ang mga bisyo, initas ang isip, ibinawaras mo ang kabagsikan, sinan mga premyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, huli sa iyan mga anghiles, nag-uumo kan sa imong kamahalan, nagsasambahan, mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, mga virtudes kang kalangitan, asin ang mga benal na serapines, Borunyo, asin maugmang nagsisilibrar. Awat pamanlugod na ipagbot mong makasanong sa indan sa mga tingog. Malodok nagpapahayag din pagtubod na nagsasabi. Ang
kagurang na ni kanagadan banal, borabo rin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabalala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurang na sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasuliban sa pasyon, nagwaan tinapay, asin pagpasalamat, binaaki ni tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawa, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkaya man kang kalis, singgarari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, pagkagalan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo ang pagkabuhay mo, liwag, ipinapahayag, sakot na ikaw magdaton. Kaya kami nagurumdum sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, ng dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapayin buhay, asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat, na pinapagkanigo mong magatubang, asin maglingkod sa imo. Kasi nagkikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, gerumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kaya bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin Kanggabos na klero, siring man gerumduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na magpinapamaibi sa misang ini, asin man ang gabos ng gadan, dangan ako asin sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeos, mga banal na apostoles, mga martires kanchina, sa gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkani kong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawasin pamaraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, si binatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kami sa gabos sa maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw ni Hamon katuninungan, tanganing kaming natabangan sa imong pagkahirak. Maging dani nataling ka sa kasalan, sin man ligtas sa gabos ng kaparisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Heso Kristo. So Kristo, kagurangnan, ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingang sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin ba pagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkabarunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga nasin pagkamot ng kagurang nandanay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Matinawan ka mo, kan tandaan ng katuninungan. Peace be with you. Peace. Peace. Mga tugang, uyan sa kagaran sa Kristo nagsasabi sa ngunyan, siya ang liwanag sa kadikluman sa tong buhay. Ulitas ang kodero kan Diyos, sagpapara kan makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa sakuyang arong. Alagin magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumay. Pangatabanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Belayo Diocese kan Legazpi. Mamomoto naman, minadulog kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taonin sa mong pagiging diocese. Binayaan mo kami kaining komunidad ng pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmaan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaito, ngunyan, asin sagod pa man, patalabuha kami sa pagtubod, pagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing maging kaming pading, propeta, asin haday para sa banwaan mo, huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibig kita. Kagurangnan kami nang gaako kan mga mamurawayo na misteryo naghihingawa sa pagpasalamat sa imo, tamantang uya pa sa daga. Kami tinutugutan mo, dawa ngunyan, makisumaro sa mga bagay na langit noon, uligi Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pro-seminaryo. Anati po niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado, asin Domingo, nagabot po sa 42,127 pesos, asin 55 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 6,680 pesos, asin 80 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 9,880 pesos, asin 50 centavos, para po ini sa tada, asin Opus Sancti Petri. Siring man sa Marso 2, sagod 4, aldaw ning Lunes, sagod Miyerkules, magkakaigwa po ng Trido Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre, nayaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong giramdumon. Ang katiwala 1008, magkakaigwa nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veritas. Sa Abril 11, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. And proceeds kan nasabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man ang nakolekta niya to para sa bulan ng Pebrero, hali sa tada canisters, igwang total na 11,196 pesos, asin 75 centavos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina ang tada canisters. Tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Marso. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Si Reverend John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Piudoran Albay, o ordinahan sa pagkapade sa Abril 2, sa oras na alas 8 nin pagkaaga, kasabay kan Chrism Mass sa Albay Cathedral. Kung si isay man po ang may aram na makakaulang kan sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina, kan sa tong parokya o sa chancery. Mawat ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka ng kaaging simana. Mga minasunod na anonymous, 4,000 pesos, 1,700 pesos, duwang 1,000 pesos, tulong 500 pesos, 100 pesos, SAB 5,000 pesos, Marino Family 900 pesos, Sylvia Rico 500 pesos, Marbida 500 pesos, Naira Family 400 pesos, Devotee 200 pesos. Diyos mabalos po. Tinog na po kita sa oring bendisyon. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Dakuan mga payo, mga bendisyon. Kagurangnan, danay na bendisyon yan sa imong mga paratubod. Gibuhas sindang siring kaimbod sa maray na bareta. Kan bugtong mong aki. Kaya lugod makaya nindang padagos sa magmawot. Asin maugmang makaabot sa kamurawayan.
na ang kayamanan niya pinailing sa mga apostoles. Suli ki Kristo sa maong kagurangnan, Amen. sin bendisyonan ka maampunon kan Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, asin ng Espiritu Santo. Amen. Idinurot ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sa pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon to Father.